Emet AK Parti İlçe Başkanı Veteriner Hekim Hüseyin Doğan. Öncelikle böyle bir organizasyonun düzenlenmesinde emeği geçen dernek yönetimine ve fikir paydaşlarına, siz değerli katılımcılara bu organizasyona önem verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, hoş geldiniz derim. Toplantının başlangıç aşamasında, toplantı noktasında toplanmaya başladığımızda bir Emet deyimi olarak içimden şu söz geçti. Bir kavurmalık değil, dünyayı kavuracak kadar olduğumuzu gördüm. Ve gerçekten bunu önem vermemiz, bu toplantıya önem verip diğer illerden katılmanız Emet'imiz için çok önemli. Yalnız burada bizim hepimizin bir irdelemesi gereken bir şey var. 6,5 yıl Doğu'da kaldım. Doğulular her şeyi Emet devletten beklerdi. Burada bazı arkadaşların yorumlarında her şeyi siyasetten bekler bir konumdayız. İlçedeki yaşadığım durum da bundan ibarettir. Aslında bir yerleşim biriminin kalkınması sadece siyasetle ve devlet eliyle olmaz. Bunun kalkınması için neye ihtiyaç var? Daha fazla, daha önemli olan özel müteşebbise ihtiyaç var. Devlet olarak Emet'e önemli yatırımlar yapılmıştır. Şu anda kamu yatırımlarının en önemlisini içeren sülfürik asit fabrikası ilçemize yapılacaktır. Etibor'la birlikte şu an bunun iş bakımından Emet'e hitap edecek yönü bitti değil. İnşallah daha fazla yatırımları kazandırmak için çaba sarf ediyoruz. Organize sanayi için sadece Emet ve Hisarcık üzerinde değil, öncelerinde bizden kopmuş olan, siyasi bir yanlışlıkla bizden kopmuş olan Çavdarhisar'ı da işin içine dahil ederek Çavdarhisar ve Hisarcık, Emet, ÇEH organize sanayi projesi için gerekli çalışmaları ve proje aşamasına getirmeyi hedefliyoruz. Bunun için de bir müteşebbis heyetinin oluşmasını ve bunun peşinde olacağız. Bununla birlikte bize burada fikir ve paydaş olarak destek olabilecek arkadaşlarımızın bizlere ulaşması önemli ricamdır. Bu toplantının bir başka önemi de Emet'in tanıtılmasıdır. Bu tanıtımı da en iyi şekilde her zaman her Emetlinin bildiği gibi, Kütahyalıların da bildiği gibi, Türkiye'de de birçok insanın bildiği gibi Emet'in Mayıs'ın ilk haftalarında kutlanan bir etkinliği var. Bu etkinliği bir şenlik, bir alay havasına getirip inşallah orada ikinci organizasyonu birlik ve beraberlik içinde daha fazla kişiyi de katılımcı olarak davet ederek Emet'in tanıtımına hizmet etmemiz adına daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla alakalı dernek yönetiminin ve diğer yerel idarecilerin ilgilerini bekliyorum. Şimdi burada söyleyeceğim sözler çok, konuşacağım şeyler çok. 5 aylık çiçeği burnunda bir başkanız. İlk göreve geldiğimizde ne dedik? Ulaşım dedik, sağlık dedik, istihdam. Ulaşım ve sağlıkla alakalı dilek ve temennilerimizi her yere ulaştırdık. Bu konuda Ankara'da Emet'in siyasetini bir nebze olsun bir daha yükselttik. Emet'in siyaseti sahipsiz değildir. Sahip arıyorsunuz, biz buradayız. Bunu düzelttiğimizi ve bu söylemlere artık uzaklaşmanızı istiyorum. Bir yerleşim birimi bürokratıyla, siyasetiyle, bilim insanı akademisyenlerle ve özel teşebbüsüyle güçlüdür. Her şeyi dediğim gibi siyasetten beklersek devlet Emet'e yapacağı yatırımların çoğunu zaten eksiksiz bir şekilde yapmaktadır. Bu bizim yol konusundaki olaylar bizim kadersizliğimizden ibarettir. Heyelan oldu. Sonucu bizim mi? Bizim değil. Ama biz bu yolun yapılması için elimizden gelen çabayı sarf ettik. İhale süreci burada çoğu devlet erkanı var. 15 günle, 10 günle, 20 günle kısıtlı değil. İhale süreci 90 günleri, 100 günleri alan bir süreçtir. 13 Ocak'ta Karayolları 14. Bölge Müdürlüğü, Bursa Bölge Müdürlüğü ziyaretimizde Mehmet Yazıcıoğlu Bey'den bir takım isteklerimiz oldu. Allah razı olsun. İsteklerimizi yerine getirdi. Ve orada devamlıken öğrendik ki 15 Şubat'ta Emet yolu Tavşanlı, Çöğütlen mevkisinden, yeni yolun bitiminden, yani bu yapılan yeni yolun bitiminden Emet'e kadar olan bölgenin 15 Şubat'ta ihaleye çıkacağı ve sıcak asfalt olarak çıkacak. Bu
süreç tabi Emet'in birlik ve beraberliğini bir kenara atmak istemiyorum. Ama şunu da bilin ki devlet zaten üzerine düşeni, siyasilerimiz de üzerine düşeni had safhada yapıyor. Biz de bu gayretin en zirve noktasını göstermek için elimizden gelen gayrete göstereceğiz. Emet'in derdi derdimiz, her ferdi kardeşimizdir diyerek sizleri selamlıyor ve bizimle birlikte her zaman istişareye açık olduğumuzu söylüyorum. Yalnız eleştiriyi dozunda, istişareyi yerinde yapalım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.